Safi tessneḍ le directeur, Massinissa? Ma ssneɣ-t, akken i neɣra nekk yid-s di tesdawit. Mačči kan, akken ma mi nessutuni. Allah ibarek, ihi d tamusni. Ah oui. Akken fehmeɣ, kemmini telliḍ txeddmeḍ dagi, mbeɛd sakin tettaxreḍ. Lliɣ xedmeɣ ɛamayen, yuɣal yestaxer-iyi le directeur-nni, yesɛedda lbaṭel deg-i. Akka. Alarmi d tura i fehmeɣ amek armi d-tuɣaleḍ ɣer dagi. Mi yuɣal Massinissa d le directeur, syin akkin tessawel-iyi Kahina, d akken teẓra iɛedda lbaṭel deg-i. D'accord. Ihi? Yerna Massinissa asmi d-yusa yettqellib, yettnadi lxedma, d nekk i d-yufa di la réception. Gal wallah. Wallah. Ihi asmi yuɣal directeur twehmeḍ? Wehmeɣ, ur fhimeɣ acemma. Massinissa d aqcic lɛali. Yuklal kul lxir. Yuklal kul leqder. Akka. Ad k-ǧǧeɣ di lehna, nekkini ǧǧiɣ lxedma. Ruḥ di tayeḍ. Tanemmirt, ar ticki. Ar ticki. Allah ibarek. Kul ma ttwaliɣ taqcict-inna yedduqqes wul-iw. Ncallah kan ad tili d nnṣib-iw.